I te mahutatanga ake o te kāhui whetū o Matariki hei tohu mō te tau hou Māori e tata ana ki te pae, ko te kaupapa whakatōpū whetū Māori o M9 tērā ka mahuta ake i te pae o Tāmaki a te pō nei. E whakaaweawengia ai te hunga whakarongo e ngā pūkōrero tokoiwa ka whakarangatira i te atamira. He toi whakaaro, he mana tangata. Ki te kore te toi Māori, ko wai hoki tātou? Koia nei ko te kaupapa matua hei wānanga mā te kāhui whetū ka kōrero a te pō nei. Ā, nō tātou te māri nui e hono mai ana i a ia nei, ko te kaiwhakahaere pūkenga rau o te kaupapa o M9, ko te māmā taumata rau hoki o Tauranga Moana, ko Ria Hall. Kei taku tuakana, tēnā koe, nau mai hoki mai ki te karere. Tēnā koe Steph, otirā tēnā koutou katoa e mātaki mai nā. He aha i tīkina ake ai ko te kaupapa o te toi Māori hei tūāpapa mō te huihuinga o te pō nei? Ā, pātai pai tēnā, ā, hei whakautu ake i tō pātai, ā, nā te nui, nā te tokomaha hoki, ā, o ā tātou ringatoi, ā, me ā rātou mahi toi, ā, i tīkina ai tēnei kaupapa hei tāhuhu kōrero, ā, mō te pō nei, ā, otirā ia, hei, ā, hei kaupapa kōrero anō hoki mā rātou, ā, e taea ai rātou te, te whakakōrero i ō rātou kōrero, i ō rātou ake whakaaro, ā, ki roto ki tēnei whare auaha nei, ā, o Kiri Te Kanawa. Kāti te rongo nei, ehara noa koe i te kaiwhakahaere i tēnei o ngā huihuinga nui i te pō nei, ā, engari ko koe hoki hei pūkōrero. I runga i ō wheako rau hei kaihaka, hei kaiwaiata, hei manu kai mātauranga anō, he aha rā te ito o tō kauhau ki te kaupapa? Ā, ehara i te mea ko te, ko te nui, te nuinga o taku kōrero ka tū hei kauhau, engari, ā, tētahi wāhanga he waiata, tētahi wāhanga he uiui tahi, ā, ki tō tātou kaiwhakataki a te pō nei, a Mātai Smith. Nā reira, nō konā pea ka, ka rere pea tētahi wairua anō, ā, hei whakahihiri, hei whakahihiko, ā, i te marea, ā, ka tae mai hei te pō nei. Ara mai rā, nā kua oti kē i a koe te ingoa o Mātai te whakahua ake, ko wai mā ētahi atu o ngā whetū o te kaupapa a te pō nei? Me kī pēnei au, mātanga katoa ēnei, ēnei tohunga. Ko Mister G, nō te kāinga, nō Tauranga Moana. Ko Vera Noahete, nō, nō Ngāti Maniapoto, nō Ngāti Tūwharetoa. Ko Sean Montgomery, Montgomery Newts, nō Muaupoko, ā, ara noa atu ngā, ngā whetū ka tū hei te pō nei. Hīkaka ana tēnei māmā, ā, i tā rātou mahi, ā, ka tū ki tēnei, ki tēnei whare o tātou. Hei pātai whakamutunga, kua tū kē i a koe tētahi pō M9 e hāngai ana ki ngā painga o te ao haka, ā, nō muri mai ka nui noa atu ngā huruhuru ki te kaupapa o Te Matatini. He pēhea nei ō tūmanako mō tēnei o ngā hui M9, otirā mō te ao toi Māori? Āe, ā, ko tāku e manakotia ana, ā, ka whai huruhuru anō ai tēnei kaupapa hei ia terenga, hei ia hōtaka pea, ā, kia, kia tae, ā, tēnei kaupapa, ā, ki tōna taumata, ā, ki tōna mauāotanga me kī rā. Ātaahua. Ria Hall, kei taku tuakana tuawahine, kia rawerawe katoa te pō nei, a kia ora rawa atu hoki koe i tō whakarangatira i a Te Karere i tō piri mai. Tēnā rā koe. Tēnā koe. Kia ora.